Ugad, ata dagi. Yeswexxir ula di tewser. Beddel ugad, ata dagi. Yeswexxir ula di tewser. Bonjour tout le monde, salam alaikum. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, la chaîne YouTube-inu. Ssarameɣ bxir i tellam. Yid-wen Ccix Lḥusin Waglini, aselmad n tgiṭart. Ass-agi d la vidéo-agi, bɣiɣ ad sḥefḍeɣ yiwet taɣect, neɣ yiwet tezlit, iwumi qqaren Yugad Amsellek, iwumi xedmeɣ aẓawan, nekk les arrangements, deg useggas-nni 2023. Les paroles, neɣ imeslayen n uselmad n yoga, Mass Ḥmed Ǧaddu. Atta di xaṭer-nwen, ncallah ad teɛjeb.